Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртия 2016-тӥ аре выль бюджетэн вамыштоз. Кун Кенешлэн 21-тӥ сессиезлэн кыкетӥ кенешоназ депутатъёс элькунлэн кайталы коньдэтэзлэсь ӵектоссэ кыкетӥ лыдӟемен юнматӥзы. Кайталы бюджетын выль фермаос пуктонлы коньдон чакламын. 400 йырлы гид пуктон мылкыдын уло Пичи Пурга ёросысь «Родина» гурт возёсын. Йӧл кыскон удысын азинсконъёсы пусйымонэсь. «Арлэн кырӟанэз» проектлэн берпуметӥ люкетэз ортчиз. «Аксион» культура дворецлэн сцена вылаз чузъяськизы радио кылзӥсьёсын быръем тужгес устоосыз кырӟанъёс. Удмуртия 2016-тӥ аре выль бюджетэн вамыштоз. Кун Кенешлэн 21-тӥ сессиезлэн кыкетӥ кенешонэз ортчиз. Отын депутатъёс элькунлэн кайталы коньдэтэзлэсь ӵектоссэ кыкетӥ, берпуметӥ лыдӟемен юнматӥзы. Шуркынмонлэн пумаз нырысетӥ лыдӟемен эскерем бере, ужкагазэ 260-лэсь ятыр воштон-ватсанъёс люкаськизы. Соос пӧлысь 200-лэсь тросэз умоен лыдъямын вал, 50 палаез палэнтэмын. Озьы бюджетлэн доход но расход люкетъёсыз 2 миллиард манетлэсь унолы йылӥзы. Дефицит азьвыл кадь ик кылиз: 4 миллиард 406 миллион манет. Ватсаса уксё висъямын мерлыко удысъёслы, кылсярысь, дышетон, тазалыкез утён удысъёслы. Но тужгес ик бадӟым саклык висъямын вал гурт удыслы. Бадӟым тау депутатъёслы туннэ, малы ке шуоно, вань милям желаниосмы, кудӥз ке лэсьтэмын вал со профильной комиссиосын, аграрной комиссия, бюджетной комиссия, ваньмыз туннэ принять каремын, соин ик ми малпаськом, сояз аре умойгес луоз бюджетэн, туж умой луыны ноку но уз луы, но умойгес 15 арлэсь. Малы ке шуоно, федерация ещё йылтэ на коньдон. Кайталы бюджетлэн лыдпусъёсыз уноез удысъёсъя будӥзы. Тазьы шуыны уг луы лэсьтӥськон удыс сярысь. Соин ик депутатъёс одӥг кылэ вуизы: ар мынэмъя ватсаса табыш люкаськиз ке, соос инвестициослы висъяськозы. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв верамъя, та вакытэ бадӟым ужпум мытэм лэсьтӥськонъёсты йылаз-пумаз вуттон ласянь. Соос пӧлын Можгалась, Глазовысь эмъяськонниос, йӧскалык лыдӟиськонни но куд-ог мукет объектъёс. Нырысь ик, конечно, поддержать карыны кулэ вал строительёсты, потому что туннэ соос бордын, соос котырын ужало трос предприятиос, и кирпич лэсьтӥсь, и бетон лэсьтӥсь предприятиос, и мукет предприятиос, кудъёсыз строительный материал лэсьто. Татын не только строительёс страдать каро, но и мукет посредникъёс. Соин ик, конечно, та отраслез поддержать карыны кулэ, потому что кулэ выль школаосты пуктыны, садикъёс ещё тырмытэ вал, озьы ик коркаосты кулэ пуктыны асьме элькунын. Вуоно арлы коньдэтлэн валтӥсь лыдпусъёсыз таӵеесь луизы: доход люкетэз 55 миллиард 199 миллион манет, расход люкетэз 59 миллиард 606 миллион манет. Юлия Александрова, Юрий Егоров, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн тӧроезлэн Александр Соловьёвлэн араз миллион тонна йӧл кыскыны пуктэм ужпумез быдэстымон. Со понна выль фермаос ӝутоно, пудолэсь лыдзэ йылэтоно, шуо гурт ӧнерчиос. Туэ 6000 пудо йырлы скал гидъёс пуктэмын луозы. Вуоно арын 10,5 сюрс йырлы. Со сяна, вуж фермаосты тупатъяны-выльдыны чакламын на. Йӧл кыскон ласянь азинсконъёс али ик вань. Туэ 10 толэзь ӵоже мийым сярысь 15 сюрс тонналы тросгес йӧл кыскемын. Поттэм ваньбурлэн мындалаез нуналлы быдэ 80 тонналы йылыса мынэ. Элькун тӧро оскытӥз: выль пудо гидъёс пуктӥсьёслы юрттэт луоз. Кайталы бюджетын со понна нимысьтыз коньдон чакламын. 400 йырлы выль скал гид пуктыны мылкыдын уло та дыре Пичи Пурга ёросысь «Родина» гурт возёсын. Йӧл кыскон удысын азинсконъёссы туннэ ик пусйымонэсь ини. Ужан амалъёсынызы тодматскиз Юргис Алексеев. «Родина» возёслэн фермаяз ӵукнаысен уж пӧзе. Котькин аслэсьтыз ужзэ быдэсъя. Озьы ваньмыз час механизм сямен берга, мынэ. Ужпум — тросгес йӧл кыскон. Ваньбур поттонзэс йылэтон вылысь ик басьтӥзы та агрегатэз но. Возёсын чабейзы удалтэ, ас кожаз сое пудолы тросэн сётыны уг луы, экструдер вань со сюлмаськонъёсты палэнтэ. Со сяна, ю-тысез пӧртэм микробъёслэсь чылкытатэ. Уже сектэ ӧвӧл. Ну, чаланы кулэ, капризной. Выль муннеос та пудо сиёнлы ним кушизы ни, кукурузной палочка. Кукурузаез экструдер пыр уг потто ке но, сиён ӟечлыко пӧрме. Экструдер пыр поттыку, сахарез будэ 14 процент. И вот со самой чистый продукт луэ ни, со малы, считай, если сюдӥськод ке, со малы йӧл но будэ, и привесьёсыз но малы со влиять каре. Зэм но, чесник та грез но шедьтӥське. Валамон, малы скалъёс трос йӧл сёто. Экструдер пыр поттэм сиёнэз пудо но ческытэн сие. Вӧл оло мар но ведь сюдӥськом, конфетсэ но сётӥськом, пизьзэ но сётӥськом, комбикорм но сётӥськом. А ещё йӧл будэтон витаминмы но вань али. Ну, ваньмыз огазьын шӧдӥське, а мар-а ни. Валамон, уно ваньбур поттон понна ӟечлыко сиён сяна трос куронъёсты быдэсъяно, та ласянь но уж умой пуктэмын. Выль техника басьтӥм, почти что обновили зоопаркез. Тани выль кызыез поттӥм, выль склад пуктӥськом зерновой, полностью зерносклад. На будущее склад, ферма поттыны тыршиськом, 402 гирны. Беспривязной. Сюрес лэсьтӥськом фермае. Выль фермалы проект лэсьтэмын ни, чакланъёсъя, вуоно сӥзьыллы со ӝутэмын луыны кулэ. Озьы кайта «Родина» возёсын уй-нунал ӵоже кыскем йӧлзылы мындалаез шӧдскымон йылоз. Одӥгез гинэ сюлмаськытэ: музъемъёссы уг тырмо. Пудозылы сиён тырмытон понна палэнын но дасяно луо. Нош со, сюлмаськонъёс ваем сяна, дуногес но усе. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сизьым выль нылпи сад усьтоз ӧсъёссэ та ар пумозь элькунын. Озьы 3-ысен 7 аресозь нылпиос пӧлын садике черод быдтэмын луоз. Но 1,5 аресысен 3 аресозь покчиосъя ужпум сэрттонэз-пертчонэз кулэ каре на. Таиз ласянь тӧрлыкын кун но уж бергатон ласянь валче ӵектосъёсты кылдытонлы саклык висъяны тыршо. Туннэ со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Андрей Кузнецов. Кызьы пусйиз Андрей Кузнецов, элькун 40 арлы огкыл тупатӥз «Фортуна» огазеяськонэн. Выль нылпи сад 60 интылы чакламын. Отчы арес но ӝынысен 3 аресозь пиналъёсты кутозы. Партнёрство амалъя ужаны дась луэмзэс 10-лэсь трос бизнес-предприятиос веразы ини. Но котькудӥныз ик соку ик ужаны луонлыкъёс ӧвӧл на. Кун стандартъёсъя куронъёс ӟырдытэсь, соин ик котькудзэ чакланы, эскерыны кулэ на, валэкто кивалтэтын. «Доступная среда» элькун программалэн ужан вакытэз туэ йылпумъяське. Вить ар ӵоже 448 миллион манет уже кутэмын. Со чотын 150-лэсь трос объектъёс сӧсыръёслэн куронъёссыя тупатэмын. Тужгес пусйымонъёсыз пӧлын спортъя «Чекерил» огъет, операя но балетъя кун театр, ӟуч драмая но мунё театръёс, адӟисьтэмъёслэн лыдӟиськоннизы зоопарк. Удмуртиын 116 сюрс сӧсыръёс уло, отысь вить но ӝыны сюрс палаез нылпиос. «Доступная среда» программа ужатозь сӧсыръёслэн куронъёссыя тупатэмын тросэз эмъяськонъёс но профилакториос, спортъя, лулчеберетъя, калыклы мерлыко юрттэт сётонъя юртъёс, куд-ог дышетсконниос. Тупатэмын соослэн котырзы, пырон азьёссы, коридоръёс, юрттэт сётон интыос, кылӥсьтэмъёслы но адӟисьтэмъёслы ивортон сётӥсь тӥрлыкъёс пуктэмын. Ужъёсты азьланьтон вылысь мерлык, семья но демографи политикая министерство 2020-тӥ арозьлы элькун программалэсь ӵектоссэ дасяз ни. Ар пумозь элькунысь вань ёросъёс, ёрос центръёсын но бадӟым черкогуртъёсын МФЦ-ос усьтӥськыны кулэ. Россиясь муртлэн пуктэмезъя, кык ар ортчыса улон интыя одӥг укно пыр кун но муниципал юрттӥськетэз 90 процентэз улӥсьёс басьтыны мед быгатозы ни. Котькуд адями улытозяз сыӵе юрттӥськетъёслы, кун тӧрлыкъёслы трос пол вазиськоно луэ. Центрлэн ёрос калык понна кулэлыкез туннэ бадӟым. Татчозь адямиос угось одӥг ужпумъя ик кӧня ке интыосы ветлоно луо вал. Табере юртъёсты, музъемез пусъёнэн, пӧртэм правоосты юнматонэн герӟаськем юанъёсын соос МФЦ-е вазиськыны быгато. Ми ужаны кутским с 19 октября. Калык большинство лыкто, ну, кыӵе услуги. Воштыны паспорт, достижением 14 лет, 45 лет. И прописка, выписка. Ну, основной переезжают, мар-а шуод, с одной улицы на другую. Или временной прописка лэсьто. Пӧртэм кылын выжыкылъёсты кылыны но адӟыны луиз туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын. Удмуртиысь удмурт но пор нылкышноослэн огазеяськонъёссылэн кичӧлтэмзыя нырысьсэ «Выжыкыл дунне» нимо йӧскалык куспо нылпи фестиваль ортчиз. Покчиосты шӧмен шаерамы улӥсь куать калыкъёслэн выжыкылъёссы возьматэмын вал: удмурт, ӟуч, бигер, пор, еврей но мукет. Спектакльёсты дасян улсын пиналъёс асьсэ калыксылэн выжыкылъёсыныз, узырлыкенызы мургес тодматскизы. Нош сцена вылысен Удмуртиын сое мукет выжы калыкъёслы возьматӥзы. Мон малпасько, та туж тунсыко но пайдаё уж, малы ке шуоно, одӥгез ужпум со аслэсьтыд калыклэсь культурадэ тодон, нош мукетыз пичи дырысен ик асьмеос гажан мылкыд пыӵатыны кулэ мукет калыкъёслэн лулчеберетсылы но, кылзылы но. Шараяськиз 2015-тӥ ар понна вормись кырӟан. Калыклэн быръемезъя арлэн кырӟанэз дано ним басьтӥз «Витисько лыктэмдэ» кырӟан. Сое быгатыса быдэстӥз Андрей Корнилов. Арлэн кырӟанэз конкурс «Мынам Удмуртие» радиоын витетӥ арзэ радъяське ни. Ар ӵоже кылзӥсьёс ысто СМС куараоссэс кельшем кырӟанзы понна. Нош толсурлэн нырысетӥ арняяз «Аксион» культурая дворецын 10 усто кырӟанъёсты сӥлы карон ужрад концерт ортче. «Йырпичкаос» ансамблен быдэстэм «Лель сяська» кырӟан кылем арын вормиз. Со ик усьтӥз арлэн кырӟанэз концертэз. Туэ но пиослэн «Тулыс ӝыт» кырӟанзы нырысетӥосыз пӧлысь сюриз. СМС куараосъя со куинетӥ интые потӥз. Вожвылъяськон «Йырпичкаос» понна аспӧртэмлыко школа луэ. Кинлэсь ке но, марзэ ке но опыт басьтӥськом, шуом, а ведь, ӟуч сямен вераса. Кин ке но милесьтым, наверно, марзэ ке но басьтэ дыр, а ведь, астэ кызьы сцена вылын возёно или кызьыгес, ӟуч сямен вераса, подача звука, шуом, а ведь. Ми но озьы ик басьтӥськом. Арлэн кырӟанэз конкурс «Мынам Удмуртие» радио тулкымъёс вылын витетӥ арзэ радъяське ни. Та дыр куспын усьтӥськизы трос выль нимъёс, кылдӥзы выль кырӟанъёс. Арлы быдэ калык быръе тужгес кельышлы кырӟанзэ СМС куаразы сётыса. Кырӟанъёс туж пӧртэмесь. Быдэсто но соосты тодмо артистъёс сяна али гинэ кутскисьёсыз но. Марин аспӧртэмлыко луэ та проект, та конкурсэ, шуом, та ӵошатсконэ пыриськыны быгатэ шаерам улӥсь котькудӥз адями, малы ке шуоно ми котькудӥзлэсь малпанъёссэ голосованиын лыдэ басьтӥськомы, СМС пыр куара сётыса, жингыртыса, ми соосты ваньзэ лыдэ басьтӥськомы и ар пумын йылпумъянъёс лэсьтӥськомы, тужгес но кужмооссэ, устооссэ кырӟанъёсты шараяськомы, чапак соосты, кудъёсыз кельшизы милям кылзӥсьёсмылы но милям учкисьёсмылы. И соин ик шуыны луоз, та милям калык проект. Туэ ар понна вормись кырӟан шараямын. Со Андрей Корниловен быдэстэм «Витисько лыктэмдэ» кырӟан. Чапак та уж тужгес трос СМС куараосты люказ. Вуоно арын но ӵектос азьланьтӥськоз. Калыклы котькуд ар выль кырӟанъёс кулэ, выль нимъёс кулэ, пока калык улэ, со кырӟамысь уз дугды, соин ик соослы котьку но выль кырӟанъёс, чебересь, шулдыресь, сюлмэ пыӵасесь кырӟанъёс кулэ луозы, соин ик проект улоз. Али радиоын ужасьёс возьмало выль кырӟанъёсты. 2016-тӥ ар понна валтӥсь кырӟанэз быръён кутскоз тулыспал толэзьысен шуркынмон толэзёзь. Нош толсуре тодмо луоз вормись кырӟан. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.